Oke sahabat Relpen, nah itu indah sekali tuh. Wow, pohon kelapa ya, persawahan, ada pohon kelapanya, terus kita makan es dugan ya kan. Wow, sambil nonton kereta. Wow, luar biasa sekali. Ini sebentar lagi kakak akan sampai ya sahabat Relpen, sampai di stasiun Tonjong. Seperti yang kakak bilang di video sebelumnya, itu stasiun Tonjong itu ngangenin ya. Tempatnya itu bikin kita tuh mau balik lagi gitu. Oke sahabat Relpen, stay tune, jangan kemana-mana. Oke sahabat Relpen, keretanya sudah kelihatan tuh. Kita syuting dulu palang pintunya ya. Ini dia di sini agak melambat ya sahabat Relpen. Petugasnya semua sudah kumpul di depan. Kita lihat dia cc berapa. Biasanya dia cc 201, kalau enggak 206. Wow. Dia 203 ya, 203. Siang Pak, selamat bertugas. Oke, maju terus kereta api Indonesia ya. Wow, senang rasanya bisa sedekat ini dengan kereta api. CC 2039803. Terima kasih Bapak Sinis. Depo Hidup CPN, maju terus kereta api Indonesia. Jayalah di negeriku, amin. Wow, di keretanya berhenti ya. Jadi tuh ada tulisannya KA Lokal Merak. Oke, kita balik lagi ke depan ya. Kita balik lagi ke depan. Mantap. Wow, klaksonnya nggak nahan bro. Klaksonnya nggak nahan, asik. Keren, keren. Buat kondusif, alhamdulillah nggak ada yang robot-robot. Oke sahabat Relpen, jangan lupa dukung terus di Andy Channel agar channel ini wow. Halo. Itu ada odong-odong ya. Mantap.
Terima kasih, terima kasih. Ya, jangan lupa dukung terus Dendi Channel agar channel ini bisa setidaknya eksis lah di platform YouTube. Terima kasih atas dukungannya sahabat Raven dan adikku semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.